No jest ten pan u mnie, jedzie ze mną. Miałam powiadomić cię. Nie, siedzi z tyłu, wiesz? No. Dobra, dzięki. Na razie. Tak? 4,80. Proszę. W Połówkach, bo nie mam inaczej. Nie tak, przy stadionie na górce jest przystanek, tak? Czy przy Alpie? Nie no, na stadionie. Przy stadionie tam na górce, tak? Tak, Dobrze. tak. Oczywiście, że
14, jak wyjedzie też, to powiedz mi, czy tam ktoś dojeżdża do dworu 14, jak wyjdziesz, to powiedz mi. Już wyjechałem, naprzeciwka nic nie ma. Czyli rampa A jest zablokowana. Za mną jeszcze tylko 20 będzie jechała, ale przede mną tutaj sobie też nic nie ma. Jedź powoli. Mogę jechać gdzieś, tak? Mogę jechać do dworu? Teraz jedzie 14 do Sobieni Dwór, teraz się pojawiło mi się. No jadę, póki co zablokowałem to na tych wszystko nie ma problem, będzie pewno powtórnie. Dwór do Sobienicy, tak, zablokowało się te wszystkie poprzednie takie. Także jeszcze to odcinek jest na drodze. Uwaga, od Chrzcin jedzie 20, pod mostkiem wyjeżdża 30. No jak tam z tą sygnalizacją? Jak jechałem za A2, to zapaliła się lampa sztyniowo-pionowa B, natomiast A2 nie będzie dalej świeci. Gdzie było? 14.1. Nie było słychać, nie było i właśnie nic nie wiem. Jechał. Ostatni będzie świetnie, także ja wiem, że ma. Jeden wjeżdża na odcinek, jedzie do Bezpiecznika.
do Siemianowic. To jest ciemny sygnał, nie wiem czy ktoś zapomniał oświecić, czy ktoś tam zdefektował. A ty jesteś na Siemianowicach, tak? Tak, na Siemianowicach czekam. Co tam jest na odcinku jednotorowy model trenu do Siemianowic? Co tam jest na jednotorowy model trenu do Siemianowic? 12-2 wjeżdżam, nie wiem, w tym sygnału, bo jadę awaryjnie, wjeżdżam, no, spokojnie, nie ma nikogo na tym teraz. Nie ma nikogo na jednotorowym? Jednotorowy sygnał obecnie 13-2 wjeżdża awaryjnie, ja nie obsłużyłem sygnału, bo nie słuchałem na przykład, że wejdzie do obozu. Dobra, to się mogę od razu dogłosić i już wiemy wszystko. Dobra, to ten 133 może jechać powoli. Przepraszam, wyjechałem informacji. No, przyjął, jadę powoli do Alfreda. Wypada, ale no, to są jest tam, tego na wymianę. Przyjam, dobra. Nie wiadomo, ten 130 wjeżdża.
Thank you.
chwilę, bo wiadomo jak z tym eterem. Dojeżdżam teraz do kierujcie pozwolności i kierujcie zapierne, bo przy tym sobie też dwa planowe liniowe pociągi. Ja teraz na linie do Dobra, ja normalnie jadę po trasie do wyjeździ. Ja jestem na Taurota aktualnie, potrzebuję 10 połówek. Dobra, już wychodzę. Dzięki.
tu przykrycie kościuszko na tej wiadukcie zobaczyć tak, na której szynie. Ten wiaduktem kolejowym są dwa przykryty latacyjne. Na tej przykrycie latacyjnej jest tak zwane drogo, lewo, prawo, prawo, No dzięki, że to jest potrzeba.
Ale podoba się to bardzo ładnie. Zgadzam się, że skoro trzeba zostawić porządek, to będzie milej i przyjemniej. Także bardzo się upraszam motorowych korzystających umywalek zakres najbliżej. Trzeba uszczelkać. Wtedy będzie się dokręcało elegancko, nie będzie woda kapała. No to mówcie takie rzeczy, mówcie, to będziemy głosić. Dobrze, 5611. Bardzo proszę przekazać tam do pani Beaty, żeby na Brynowie wymienili uszczelkę, bo bardzo to cieknie z tego kranu.
11 HP.